Helo, fe nhw I yw Meilyr Powel, a wy'n gweithio I Gomisiwn Brenhinol Henebion Cymru. Heddi, hoffwn dynnu'ch sylw chi I rai o adnoddau digidol sydd gan Sefydliad Cofrestr Lloyd, Lloyd's Register Foundation. Mae'r sefydliad yn cynnwys llyfrgell ac archif pwysig sydd yn cynnwys llawer o ddeunydd I ddefnyddwyr gael ymchwilio llongau, llongddrylliadau a hanes morwrol yn gyffredinol. Hoffwn I nawr rhannu fy sgrin I gyda chi. mwyn archwilio'r archif, rwy am ddefnyddio enghraifft llongddrylliad. Dyma dudalen y Golden Castle. Fan hyn welwch chi ar dudalen coflaen, sef cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru. Roedd y Golden Castle yn agerlong ac yn hwylio o Algeria I Baro ym mis Medi 1950, gyda chargo o mwyn haearn. Fodd bynnag, yn y cyfeiriad arall, roedd yr agerlong Almaenedd y Storman yn hwylio tua'r de o Fanceinion I Hamburg. Yn hwyr ar nos Sul, 15 o fis Medi, roedd y môr y Mae Ceredigion yn esmwyth. Ond, roedd niwl trwchus yn gwneud mordwyon heriol. Yn yr amgylchiadau hyn, tarodd y Storman yn syth trwy gorff y Golden Castle, gan achosi ffrwydrad mawr yng nghwt boiler y Golden Castle. Ath honno I lawr yn sydyn iawn. Bu farw 20 o griw y Golden Castle gan gynnwys y capten. Suddodd y Storman hefyd ar ôl ryw awr, ond llwyddodd ei chriw hi I gyd ddianc mewn amser. A dyma ni rhai o adroddiadau yn y wasg yn sôn am y digwyddiad honno. A collision in Cardigan Bay, many lives lost. Wrth I ni chwilio adnodd papur newydd ar-lein Llyfrgell Genedlaethol Cymru. A ni'n cael cyfweliad gyda capten y Storman, hefyd I gael cyfweliadau gan aelodau eraill y criw, a hefyd gan gwraig capten y Golden Castle, Mrs Casey. Nawr, dwi am dangos nawr I chi sut allwn ni fynd ar ôl trywydd y Golden Castle. Drwy adnoddau Lloyd. Felly, yn eich peiriant chwilio, gallwn ni fynd I Lloyd's Register Foundation Heritage and Education Centre a clicio ar honno. A dyma'r wefan fan hyn I chi. Felly, canolfan treftadaeth ac addysg yw archif casgliadau a llyfrgell gyhoeddus Sefydliad Cofrestr Lloyd. Maen nhw wedi lleoli yn Llundain a mae ganddynt ddeunydd o dros 250 mlynedd o hanes a phirianneg morwrol. Nawr, ar y top fan hyn, o dan Archif and Library, fe welwch chi'r adnoddau digidol sydd ar gael. Mae rhain yn cynnwys cofrestr llongau, ystadegau llyngesau'r byd, rhestr arolygwyr, casgliadau cynlluniau llongau ac adroddiadau arolwg. A hefyd cofnodion cylledion hefyd, casualty returns fan hyn. Nawr, rwy am ddangos rai o rhain I chi nawr, a fe ddechreuwn ni gyda'r cofnodion cylledion. Felly os clicio ni fan hyn, fe gawn ni bach o wybodaeth yn esbonio yn union beth ydyn nhw. Sef rhestr sy'n cofnodi cylledion llongau dros 100 tunnell gros, ledled y byd mewn cyfnodau cynyddol. Mae'r cofnodion ar gyfer 1890 i'r flwyddyn 2000 ar gar ar-lein ac I lawrlwytho mewn dogfennau PDF a hefyd trwy gyrchu gwefan Internet Archive. Felly ar gyfer y Golden Castle, dyn ni am chwilio 1950. Felly fan hyn, ar y sgrin mae wedi lawrlwytho. A dyma gip I chi o'r cofnodion cylledion hynny. Felly fel gallwch chi weld, mae'r cofnodion yn cael eu cyhoeddi yn chwarterol, gyda chwarter cynta yn rhedeg o fis Ionawr I fis Mawrth 1950. Ar y cychwyn fan hyn, fe ni'n cael cronodeb yn ôl cenedl llongau a gollwyd yn ystod y chwarter. Mae rhain yn cael eu rhannu mewn I llongau ager a llongau hwylio. Sailing vessels fan hyn. Mae rhan cynta yn rhestru'r llongau ager a gollwyd yn ystod y chwarter cynta. Ac ar y top, sawn ni lawr fan hyn. Fan hyn, dyma'r llongau ager. Ar y top, dyn ni'n cael allwedd ar gyfer y cenhedloedd, a hefyd allwedd ar gyfer y disgrifiadau'r llongau. Fan hyn, felly brig, barcentine, brigantine,
composite ac yn y blaen. Yn dilyn hyn, wedyn ni'n cael crynodeb o'r math o golledion. Felly ni'n gweld abandoned at sea, broken up or condemned, burnt, collision, foundered, ac yn y blaen. A mae'r un categoriau yn cael ei rhoi ar gyfer llongau hwylio ar ôl y secsiwn o'r llongau ager. Felly os ewn ni lawr i fis Medi 1900, i sgrolio reit lawr fan hyn. Dyma ni. O gynta Gorffennaf i ddiwedd mis Medi, fe ddylwn ni ddod ar draws y Gordon Castle a'r storma yna, ac yn wir dyma ni. Felly o dan collision, dyn ni'n gweld rhif 446 yn llyfr y Gofrestr y Gordon Castle. Ni'n cael tunelli gros, cenedl, y math, felly iron screwed o ran propeller i'r sgriw. Y daith o Benny Saff yn Algeria i Barrow, yn cargo oedd mwyn haearn ac yng Mai Ceredigion ar unfed ar 15 o fis Medi. A hefyd ychydig lawr bellach ni'n gweld y storman ar un manylion fan'na. Honno yn mynd o fan Ceinion i Hamburg, eto yng Mai Ceredigion. Felly, dyna un enghraifft i chi o sut i olrhain llongddrylliadau a hanes llongau ar adnoddau'r Lloyd gyda'r cofnodion cylledion. Felly nawr, dwi am ddangos i chi sut gallwn ni roi y manylion hynna mewn i gyd-destun ehangach. A dyma'r World Fleet Statistics. Mae rhain ar gael o 1879 i'r flwyddyn 2000 ac eithrio rhai blynyddoedd yn ystod yr Ail Rhyfel Byd. Ac eto, felly nawn ni fynd ar trywydd y Gordon Castle ac edrych ar ystadegau 1900. Eto, mae'n wedi lawrlwytho mewn PDF, a dyma ni y ddogfen. A ni'n cael crynodeb o golledion y byd i gychwyn cyn mynd mlaen i sylwi ar gwledydd unigol. Felly Prydeinig ar y top fyna, ni'n cael y cyfanswm y colledion hynny ar gyfer 1900. Mae'r mathau o longau ar gyfer y cyfnod hyn yn cael ei rhannu mewn i gategoriau gwahanol hefyd, felly rhai pren, composite, haearn a dir ac yna cyfanswm. Felly mae Prydain yn colli cyfanswm o dros 12 miliwn tunnell gros yn 1900. Llawer mwy nag unrhyw wlad arall yn y byd, a mae hwn 10 miliwn tunnell yn fwy na'r wlad sydd yn ail ar y rhestr, sef yr Almaen. Wrth fynd ymlaen trwy'r ddogfen hon, mae'r ystadegau yn mynd yn fanylach a gallwch drwy'r llawer o amser yn pori trwyddynt, credwch i fi. Felly, dyna ddogfen diddorol iawn ac yn werthfawr iawn i rhoi llongddrylliadau mewn i ryw fath o gyd-destun ehangach. Nawr dwi am ddangos i chi Cofrestr Llongau Lloyd, the Register of Ships. Eto, bach o wybodaeth fan hyn ar y wefan. A pwrpas y gofrestr hon oedd darparu gwybodaeth i gwarantwyr a masnachwyr o gyflwr y llongau oedd yn dynyswirio ac yn chartro. O 1938 i 1975, roedd y gofrestr dim ond yn cynnwys llongau oedd wedi ei arolygu. O 1975 i 1990, ehangodd y gofrestr i gynnwys pob llong Prydeinig dros 100 tunnell. Ac o 1990 ymlaen, ehangodd y gofrestr eto i gynnwys pob llong Prydeinig a thramor dros 100 tunnell. A mae llong yn aros yn y gofrestr bob blwyddyn tan i rhywbeth ddigwydd iddi. Boed iddi suddo, i dryllio, neu cael ei scrapio neu chondemnio. Unwaith eto, awn ni ar drail y Gordon Castle yn 1900. A wrth i ni glicio fan hyn, dyn ni'n mynd yn syth i wefan Internet Archive, lle maen nhw wedi cael ei uwchlwytho. A fe welwch chi ddoi fersiwn, un ar gyfer agerlongau ac un ar gyfer llongau hwylio. Felly fe gliciwn ni ar agerlongau. A dyma ni. A mae'n mynd syth, achos dwi wedi edrych yn barod. Ni'n gallu ehangu'r sgrin ac zoomo mewn ychydig. A ni wedi zoomo mewn ar y dudalen lle fe welwn ni ar ail un lawr yw'r Gordon Castle. Ar dudalen 322. A fe welwn ni fan hyn y colofnau gwahanol, a na i esbonio rhain i chi yn gyflym. Felly 437 a 6385 yn y golwm gynta. Dyma rhif Cofrestr Lloyd, sef 437, a wedyn y rhif swyddogol y llong, 63855. Felly o
55 ymlaen, roedd pob llong Prydeinig yn cael rhif swyddogol ynddi. Dyma oedd ei rhif drwy gydol i bywyd, pinau oedd hi'n newid i enw hi neu peidio. Wedyn welwn ni yr enw, felly Gordon Castle, ac un o'r capten, J. Stubbs, ar y pryd, a'r iron screw, sef screw yn golygu'r propeller. Yna'r pwysau'r llongau, felly 2045 tunnell gros. A wedyn welwch chi groes Maltese drws nesau 101. A mae'r groes yma'n golygu cafwyd y llong i adeiladu o dan arolwg arolygwyr Cofrestr Lloyd. Mae'r 100 yn golygu fod y llong yn addas i hwylio ar y môr, a mae'r A yn golygu cafodd y llong i adeiladu neu dderbyn i ddosbarth Cofrestr Lloyd. Wedyn mae'r 1 ar y diwedd yn golygu fod y gan y llong y cyfarpar angori perthnasol da ac addas. Felly mae'n mewn cyflwr da. Yna welwn ni'r GLS, sef Glasgow, a dyma yn dynodi lleoliad yr arolwg diwetha. Yna blwyddyn o'r adeiladwyd hi, sef 1971, a'r adeiladwyr, sef J.G. Thompson o Glasgow. Wedyn enwau'r perchnogion, rhain yw Maclay a McIntyre. A wedyn dimensiynau'r y llong fan hyn, porthladd cofrestredig, a wedyn manylion y peiriannau yn y golofn ar y dde fan'na. Mae modd hefyd chwilio geiriau yn y gofrestr fan hyn ar y chwith o dan y chwyddwydwyr, felly gallech chi drio chwilio fel yna hefyd. Nawr, i gyd fynd â ymchwil gyda adnoddau Lloyd, dwi'n ddangos yn gyflym iawn i chi yr adnodd hyn, sef y Crew List Index Project, neu CLIP. Ac ar y wefan hyn, mae toreth o ffynonellau pellach i chi gael chwilio ac olrhain hanesion llongau a morwyr. Mae'r wefan yn dda iawn yn esbonio'r adnoddau, yn ogystal â rhoi camau i chi, ynglyn â sut ych chi fynd ati i ymchwilio. Ac os ewn ni lawr i'r CLIP databases, a clicio ar Ships by Official Number fan hyn, nawr, os ni'n gofio'r Gordon Castle, felly 6355, gallwn ni chwilio honno, a dyma ni'n cael mwy o adnoddau ffynonellau ar gyfer y Gordon Castle, gan gynnwys yr Appropriation Books a'r Mercantile Navy Lists o 1880 ymlaen. Felly fe welwn ni fan hyn er enghraifft, yn 1880, pedwerydd un lawr Gordon Castle, ni'n cael manylion tebyg sydd yn Cofrestr Lloyd, ond hefyd ni'n cael fan hyn ar y golofn ar y dde, y perchnogion, felly Thomas Skinner o Llundain oedd yn berchen y llong yn 1880. Felly ni'n gallu olrhain hanes perchnogaeth llongau gyda adnoddau Crew List Index Project. Felly, so ni yn argymell i chi ddefnyddio clip ynghyd â ymchwil gyda adnoddau Lloyd i groesgyfeirio ffynonellau a mynd yn ddyfnach yn eich ymchwil chi. Nawr, i ddod nôl i adnoddau Lloyd, fe nawr dangos i chi nawr y Ship Plans and Survey Reports. Felly eto lan yn Archif and Library, yr online catalog, dyma ni. Yma gallwn ni ddod o hyd i ddogfennau diddorol ynghylch arolygon o llong ac unrhyw gynlluniau posib sydd i gael yn yr archif. Felly os fe deipio ni fan hyn o dan ships neu documents, felly o dan ships, nawn ni Gordon Castle, a aros am y canlyniadau, a fe welwn ni, unwaith mae dudalen yn dod lan fan hyn, felly yr holl canlyniadau ar gyfer y Gordon Castle. Nawr, wy'n tybio mai hon yw hi wedi cael ei adeiladu yn 1871, yr un cyntaf ar y chwith, a mae 34 o ffynonellau yn gysylltiedig gyda ddi. Nawr, os clicio ni fan hyn, dyma'r holl wybodaeth sydd yn cael ei rhoi, felly ni'n gweld y meistri gwahanol ar hyd y blynyddoedd. A'r J. Stubbs yn amlwg yn 1900, a'r enwau'r arolygwyr o Samuel Lapthorne yn 1871, reit lawr 1899 gyda J.W. Dimmock. Nawr, 34 o ffynonellau, felly os clicio ni ar un cyntaf i ddangos esiampl i chi, dyma ni. A gallwn ni lawrlwytho rhain fel dogfennau PDF hefyd i gael mwy o fanylder. A dyma ni, yr arolwg cyntaf o'r Gordon Castle yn 1871, y flwyddyn o'r adeiladwyd hi. A wedyn ni'n cael y general remarks ar yr ail dudalen sydd wastad yn ddefnyddiol. Felly,
O ran diddordeb, gallwn ni fynd lawr, gallwn ni chwilio yr arolwg diwetha yn 1899. A gweld pa fath o gyflwr, oedd y llong. Felly gallwn ni clicio fyna a wedyn lawrlwytho PDF 1899. Felly dyma'r arolwg olaf yng nghanes y Golden Castle cyn iddi ddryllio a suddo ym mis Medi 1950 ym Mae Ceredigion. Ac o dan general remarks fan hyn, dyn ni'n gweld complete, examined main and donkey boilers and found same in good condition. Also examined all the safety valves and adjusted them under steam to the above pressures. 11 new tubes have been fitted in the donkey boiler. Felly, o hwnna, gallwn ni gasglu fod y Golden Castle wedi bod mewn cyflwr da. Mae'r groes a'r cant A1 hefyd sy'n dynodi fod i mewn yn addas iawn i hwylio ar y môr. Felly pan syddwyd hi yn mis Medi 1950, tebyg iawn oedd y Golden Castle mewn cyflwr da iawn. Felly dyna rhai o'r adnoddau sydd gan Sefydliad Cofrestr Lloyd. Un peth arall fi moyn dangos i chi'n gloi hefyd, just cyn mynd, yw Learn and Explore. O dan yr tab hyn, fe welwch chi llawer o adnoddau ychwanegol o ran storiau, blogiau, webinarau, arddangosfeydd ar-lein, fideos a podcasts hefyd. Felly maen nhw'n dda iawn. A os ydych chi'n moyn cymorth o ran ymchwilio, mae research guides fan hyn yn Archif and Library, ac eto maen nhw'n esbonio i chi fel defnyddwyr sut i fynd ati i ymchwilio. A mae rhestr o termau a cysyniadau ar gael hefyd. Felly, enghraifft yn y research guides, gallwn ni fynd lawr i further resources. Un peth da iawn wy'n hoffi yw'r Marine Dictionary hyn, felly from keel to truck. A felly mae'r llyfr hyn a gyhoeddwyd yn 1885 i gyd wedi digido ar Internet Archive. A mae'n rhoi y termau i chi o termau technegol o llongau a y mathau o longau ac yn y blaen. Felly mae hwnna'n adnodd da iawn ac yn caniatáu chi ymgyfarwyddo gyda'r byd morwrol a llongau. Felly dyna ni am nawr, fi'n credu. Na i atal honno. Atal rhannu'r sgrin, a felly na i jyst dymuno'ch pob lwc i chi yn eich ymchwil, a gobeithio bod chi wedi mwynhau y sgwrs fer hon, a darganfod y toreth o ffynonellau ac adnoddau sydd mas yna gyda Sefydliad Cofrestr Lloyd. A cofiwch hefyd os gewch chi gyfle i croesgyfeirio'r ffynonellau gyda rhai eraill sydd ar y Crewlist Index Project. Felly diolch yn fawr am ymuno efo ni, a pob lwc yn eich ymchwil. Hwyl fawr.